domat häerzlech wëllkomm zréck hei bei Dungeons and Dragons Online. Sou, mir hunn d'lescht Kéier eis Höhl sécher iwwerstanen, eise klengen Tutorial, an elo geet et réischt richteg lass, well mir sinn hei am Cortes Village an d'Wieder ass Momentan net sou gutt. An jo, mir ginn elo mol kucke wat fir spannend Aufgaben hei déi Leit fir eis hunn. De Wendel, wat seet deen? Häerzlech wëllkomm. Sou, deen Tutorial kënne mer maachen, dee brauche mer awer net. Sou, dat weist natierlech direkt, mir kënnen eise Charakter, falls mer stierwen, ech hoffe mol net, dass dat geschitt, mee kënne mer hei Richteg. Kënne mer hei an der Taverne eis banne loossen. An zwar beim Spirit Binder. Richteg. Mat L ruffe mer eis Journal op fir eis Quests. Dee musse mer nëmme froen, ob en eis hei resurrected, falls mer stierwen. Richteg. Hei kënne mer eis Spellen och auswielen. Dat gi mer heihinner. Mir hunn 3 Slots. Moment hu mer Cure Light Wounds an da wiele mer nach en Night Shield an yes. Ech muss eng Kéier kucke wat dat scho méi alles mécht. Divine Favor. Dat hält 30 Sekonnen. 5 Minutten. Protection from Evil, Shield of Faith mécht. Den Deflection Bonus. Sou, wa mer am Nokampf stinn, huele mer dat emol an jo Wonnen heelen ass net esou schlecht. Déi do brauche mer net. Heal Ability brauche mer net. Dat brauche mer. Sou, an dann deele mer dat elo mol op. Waart emol, ech maache mer hei eng Bar hin. Sou. Maache mer hei eng hin mat Buffs, déi mer momentan hei hunn. Eemol Night Shield, Shield of Faith. Da kréie mer Bonusser bäi, tiptop. An da maache mer eng eng Preset. Hei nach eng hin. Déi maache mer hei hin. Sou. Net. Sou, eis Minimap. Eis Heal-Saachen. Sou, domat hätte mer souwäit alles. Sou, eis Turn Undead hu mer och hei. Dee brauche mer awer bei Untote kënne mer dee gutt huelen. Wart, stellen ech nach kuerz eppes an den Optiounen an. Dat brauche mer nämlech net, dat ass de Voice Chat. Tiptop, sou. Sou, da wiere mer esouwäit, denken ech mol. Eis Zauber sinn ageriicht an da kënne mer mol op Queste goen. Sou, wat brauchs du dann? Family equipped, jo, aha, aha, okay. Ok, dann gi mer mol checken, wat iwwerhaapt do lass ass. Hei sinn eis iwwregens och eis Ausbilder, déi hunn ëmmer esou e Symbol. Eisen ass elo meng ech net hei derbäi. Monk, Druid, Bard, Wizard, Rogue. Warlock, nee, eisen steet wanescht. Dee gi mer, bah, dee brauche mer am Moment net, dee kënne mer duerno siche goen. Sou, ëmmer wa mer an e Quest ginn, kënne mer auswielen, ob mer am Casual, wat ganz einfach ass, kréie mer awer manner XP, oder am Normal. Bon, an Hard Elite kënne mer eréischt fräischalten, falls mer entweder Vip Matglied hei sinn oder wa mer fir d'éischt Normal duerchspillen, da kënne mer Hard duerchspillen a wa mer Hard duerchspillen, kënne mer Elite duerchspillen. Sou, mir ginn natierlech elo mol op Normal ran, op Hard kënne mer nach ëmmer duerno spillen. Coming from deep in the crypt, you hear the strange and unsettling echoes that Kaya spoke of. And by the passage leading in, a grim-faced man glares at you. Den Jacoby Drexelhand. Jo. Also, ech denken net, dass dat geschitt. Sarcophagi line the walls, but they're broken open and empty. Where did the bodies go? Jo, dat ass eng gutt Fro. Wou sinn déi wuel hin? Ähm, ma bereede mer eis léiwer mol vir, baffe mer eis mol mat eisen Zauber an You dann notice gi mer something kucken. strange about the wall to the west. If you search the wall, you may discover more. Oh mei. Okay, mir gesi scho wat hei lass ass. What were those cultists up to? This bears more in a treasure chest glimmers in the dark Hei hu passage mer eng here. Schatztruh. Tiptop. Though Kucke wat dran rusty, ass. this longsword is still sharp. It's a slashing weapon, perfect for slicing through putrid zombie flesh that would resist puncturing or bludgeoning weapons. Aha, domat léiere mer och scho There's a mol, Sahuagin dass in here, verschidde performing Kreaturen some kind of ritual. manner Schued kréien duerch aner Waffen. Come, dead son of Obwuel Korthos, elo mol do ride dee A Schreiner magical futti ze man crest appears from the destroyed altar. an deen Nekromancer ëmzebréngen. It may be useful later. You continue to hear cultists about their evil work from further inside the crypt. Hei hu mer e Crest of Snake, deen huele mer mat. Nee, wat gutt ass, mir hu lo mol déi aner Necromancer, also den Necromancer mol dru gehënnert, dass en de Kierper do erëm erwächt. Scheint, schéint hei ko, schéinen hei komesch Saachen ofzelafen. Gehst du fort. As you slay these foul cultists, take care to keep your own health up. Kee Problem, dat kënne mer jo maachen, andeems mer eis einfach heelen. Sou, zack. Another treasure chest. Perhaps the cultists. This heavy mace is a bludgeoning weapon, ideal for smashing apart skeletons. Their bones are resistant to puncturing or slashing weapons. Domat There's another Sahuagin. wësse mer och schon, dass Croaks. hei Skeletter kommen. In life you served the light. Another crest drops out as you smash the altar. There Bon, might déi sinn still be trotzdem kee other Problem fir altars eis. elsewhere in this crypt. Si relativ liicht, och mat engem Slashing Weapon wéi deem Longsword hei hu mer Chancen kee Problem déi Skeletter do nidderzebréngen. Dierft net weider schlëmm sinn. An déi loosse sech net stéieren déi Dénger hei opzebriechen, déi Särcher opzebriechen. Ja, lo kann man futti man. Ich komme die net raus. Et schéint, dass déi ganz Geschicht hei iergendwéi dorop baséierend, dass se Doudeger erëmbeliewen. Dat heescht, mir kéinten am Fong domat rechnen, dass ganz vill In the middle of this chamber Undead is an hei evil virkommen. devourer altar. By it, a Sahuagin Also iergendeppes leeft hei performs. definitiv schif When op the der altar Insel. collapses, a third crest appears. It glows with cold magic. Weider Quest. Sou, lo weess ech net, ob ech dee leschte lo geholl hat. Ech hoffen mol. Ech si mer do lo nemmi sou wierklech sécher. A mir lafe lo mol en Tour hei an da kucke mer nach eng Kéier. A chest. It's out in the open. There's something Oh. odd on the wall, possibly dangerous. If you search, you may be able to find out more. Gutt, wa mer lo Acid sichen, mee sprays out of the wall as the gate slams shut. Sou, domat hate mer schonn eis éischt Fal hei fonnt. Egal, mir passen einfach op an ginn hei laanscht. Sou, voilà. Tiptop. Mat dem Hiewel kënne mer do d'Gate opmaachen. Jo, tiptop. Méi Saache fir futti ze maachen. Bah, hie kritt en och Saache fir, hie kritt ee Bonus XP, nämlech fir wann een Saache futti mécht an dofir gi ech déi Items gär mathuelen. Och wann et natierlech e bësse moralesch schlecht ass fir eis, dass mer iergendwelch Särg futti maachen. This is a dark and dusty passage. It doesn't look like anyone's come through here in decades. Eis Buffs si mëttlerweil ausgelaf. Bah, déi halen nach net esou laang, mee spéiderhin wäerten déi méi laang halen. Sou, da gi mer mol hei kucken, wat mer, ob mer wierklech dat Wopen do matgeholl hunn. Jo, schéin do, ha? Gutt, tiptop. A wéi gesäit, steet nach relativ gutt mat eisem Liewen och. Bon, ech kann mech nach eng Kéier heelen, esou. Mat eisem Mana Points hei steet och relativ gutt. Déi si jo ganz relevant fir eis fir eis Zauber ze wierken. Mä am schlëmmste Fall kéinte mer hei nach raschten, nëmme fir iech eng Kéier ze weisen. Sou, domat kënne mer dann Liewe regeneréieren an eis Spell Points regeneréiere mer déi blo Balken ganz. Sou. Zack. An mir hätte lo, kéinte mer souguer eis Spells wiesselen am Noutfall. Gutt, dat brauche mer elo momentan net. Ech buff mech eng Kéier kuerz. Zack, A neien Shield. magical barrier blocks the way, and behind it, An da another setze mer se an. Sahuagin performs unholy rit An da You lafe fit mer do the derduerch. last crest in place, and the magic shield dissipates. The Sahuagin inside spits out in a venomous voice. The last devourer altar shatters. So. Den Altar hate mer. Zombie nach futti maachen. Sou. Mam Schëld ka mer och Your schloen. bold actions saved So. Korthos and brought the Sahuagin's fell scheme to naught. The treasure chest in the antechamber is now yours. An eis éischt, eisen éischte Quest-Loot. An 't ass net wierklech vill wat mer kënne gebrauchen. Mir hu hei esou e puer Steng, déi kënne mer verkafen, Gold an eng Robe, déi mer net brauchen. Sou, wat hu mer hei Schéines? Eng plus eent Breastplate, dat ass eng Medium Armor. Battle Worn, déi ass e gutt Stéck besser esouguer wéi déi, déi mer momentan hunn, well déi momentan, déi ass, jo, net esou onmoosseg gutt, mä bon. An den Rescht, bon de Rescht kënne mer eigentlech zu Geld maachen. Sou, wa mer hei fäerdeg sinn, da kënne mer ganz einfach erëm erausgoen mam Finish Button an dann e klenge Recall starten. Sou, an da komme mer erëm zréck virun d'Quest. Dat dauert ëmmer e bësse, mä et geet am schnellsten. Sou, kucke mer wat mer als Belounung bei him kréien. Ass wierklech ganz krass. Sou, hunn einfach mol déi Läichen dobannen all gefleddert an se erëmbelieft. An hei kënne mer wielen zwëschen zwou Saachen. Oh, do kréie mer minus een Wisdom plus een Constitution. Minus eent Intelligence. Wa mir wëllen net minus eent, minus eent, dann huele mer Concentration a Will Save. Dann huele mer deen heien. Some of the braver villagers tried to stem the Sahuagin tide, Plus eent but their Concentration, courage plus led eent to Will naught Save. but grievous injuries. Voilà. Korthos needs someone with more than just guts. Gutt, déi Aufgab hate mer erfollegräich erfëllt. An dann géif ech mol soen, gi mer weider hei bäi Linus. Deen ass, dat ass deen heien. Sou, kucke wat dee wëll. Am Storehouse. The Storehouse Secrets. Sou, da gesi mer uewen op der Map eis, jo, eis Dier blénken. Do wësse mer ëmmer, do ass eis Quest an do musse mer hin. Sou, Storehouse Short an dann Enter op Normal. Dust and mold fill this ill-maintained storehouse. You can hear the telltale skittering of vermin nearby. Oh, kréie mer déi éischt Kéier mol mat Ungeziefer ze dinn. Genau gesot mat Spannen, déi keen, keng grouss Erausfuerderung momentan duerstellen, denken ech. Brauche mer och net extra Waffen. Ups. Ja, keep an eye on your hit points. Bah, déi gesi ganz gutt aus momentan. Dann hu mer hei nach Këschten, déi mer futti maachen. An dann kucke mer, wou mer hi mussen. Hei ass eng. The door's lock is Ja. beyond hope of picking. Hopefully the key is still somewhere in the storehouse. Bah, dat hoffe mer mol, dass mer de Schlëssel enzwousch fannen, fir do eran. Dat ass nach eng Këscht. An hei sinn erëmbelieft Raten. Zombie-Rate souzesoen. So. This appears to be the main storeroom. It seems the Oh, villagers have zu been lange. preparing. A large silver key Oh, falls Schlüssel. out of the crate. Ah, do hate mer jo schonn Schlëssel. Sahuagin emerges from a hidden passage demanding the key. You mustn't let the scrolls fall into devourer hands. Hull Inks, dee wollt eis iergendwéi net de Schlëssel iwwerloossen. Sou, dat wat der grad héieren hutt, dat ass eise Bonus dee mer bäikruten op d'XP, well mer Saache futti gemaach hunn. Deen ass hei rauskomm. Majo dann. Okay. Das sind 8 Schreien. Okay. Am Keller. Am Lagerhaus. Das sind am Keller, Quatsch. So. An eng Këscht fir eis. Tipptopp. A Great Sword plus 8. Ach. Huele mer natierlech alles mat. Schlëmmste Fall kënne mer et nach ëmmer zu Geld maachen. Wa mer et net brauchen. An jo, ech giff och ëmmer proposéieren hei alles eng Kéier duerchzekucken. Hei sinn zum Beispill nach e puer eng Spann e puer Saache fir futti ze man. Dat war eise Killbonus fir d'Géigner, déi mer bäikruten. Dat gesäit ee ganz gutt. Wou gesäit een dat scho mol? Ech muss eng Kéier kuerz kucken. Net Partie, dat ass eis dat doten. Jo, dat ass gutt. Ech iwwerleeë grad, wou dat scho méi war. Ah, si mer do net méi sécher. Ech muss eng Kéier kucken. Ech mengen, hei kann ech et och wielen. Character Sheet, Inventory, Quest Journal. Nee, dat ass dat do. Bah, iergendwou kënne mer dat nämlech nach nokucken, eise Questverlaf. Ech weess just net méi, wou et scho méi war. Si mer do net méi sécher. Mee duerno kënne mer, kann ech dat eng Kéier checken fir iech, da kucken ech dat. Sou. The door swings open, revealing a It appears that the floor in this room can be moved and rotated. E puer Saache fir futti ze maachen, opsammelen. An hei hu mer dann e klenge Puzzle ze maachen. Bon, deen ass net sonnerlech schwéier, wann ee weess wéi dat leeft. Da geet dee relativ féx souguer. Sou, sou. Mussen am Fong nëmmen déi Striewen hei verbannen, déi mer gesinn, fir dass déi doen Kreeser zu Liichte bréngen. Net sonnerlech schwéier. Sou, voilà. Sou, sou. Deen hei musse mer och nach dréien. Sou. Dann hu mer hei eng Konnektioun. Hei musse mer och nach dréien. Sou. Déi mussen dann alle 4 liichten an dann. Da kënne mer eis Schrëftroll huelen. Zack, an schonn ass eis Quest erfëllt. War och net sonnerlech schwéier fir den Ufank, mee dat ass grad esou gutt, esou léiert een e bëssen d'Spill kennen an dann kënne mer hei raus. Sou. Sou, wéi ech gesinn, gëtt et erëm Zäit, éier mer elo d'Belounung siche ginn.